Paddington agus Iongantas na Nollaige le Michael Bond. Aon Nollaig, thuirt Paddington gun robh e a' toirt teaghlach Mhic 'Ille Dhuinn gu Barkridges gus Bodach na Nollaige fhaicinn. 'S fhiach e, mhìnich e. A bharrachd air coinneachadh ri Bodach na Nollaige fhèin, gheibh thu cuairt air slaodan tro Fhèill a' Gheamhraidh agus gheibh thu tadhal air a' bhùth-obrach aig a' Phòla Tuath. Cò aig a tha fios nach fhaic sinn far am bi e a' dèanamh a chuid marmalade. Saoilidh mi nach bi Bodach na Nollaige a' dèanamh a mharmalade fhèin, thuirt a' bhean-phòsta Nic 'Ille Dhuinn, 's i car nearbhasach, le Paddington air an ceann a' coiseachd air an staidhre ghluasadach. Bhiodh na preusantan uile steigeach, dh'aontaich Eòin. Gun ghuth air iasaig, arsa Judy. Agus co-dhiù tha e fada ro thrang. Chan urrainn dhuinn a ràdh mu dheidhinn Barkridges, thuirt Maighstir Mac 'Ille Dhuinn gu gruamach, cha mhòr gu bheil duine eile an seo. Bha dà shoidhne aig mullach na staidhre gluasadaich, aonan gu ruige Bodach na Nollaige agus aonan gu Fèill a' Gheamhraidh. Saoilidh mi gun tadhail mi air Bodach na Nollaig an toiseach, thuirt Paddington, air eagal 's gun tèid an slaodan a ghlacadh san t-sneachda. Chaidh e sìos air a spògan agus a ghlùinean gus sealladh nas fheàrr fhaighinn agus gus dèanamh cinnteach nach robh e ro dhomhainn. An sin, thog e a cheann agus chunnaic e duine a' coimhead sìos air gu dùrachdach. An e gille no nighean a th' annad? dh'fhaighnich manaidsear na bùtha. Chan e a h-aon dhiubh a th' annam, arsa Paddington. 'S e a th' annam ach mathan. Tha thu nas coltaiche ri biastaig mhòr, ars an duine le fuath. 'S dòcha gum b' fheàrr dhut tilleadh an-ath-bhliadhna nuair a tha thu cinnteach. Tilleadh an-ath-bhliadhna, thuirt Paddington gu crosta. Ach tha mi air liosta na Nollaig a thoirt leam. Shaoil mi gun sàbhaladh e cosgaisean postachd. Bha Clann 'Ic 'Ille Dhuinn ro fhada air falbh gus cluinntinn na bha e ag ràdh, ach bhon dealbh air aodann Phaddington, shaoil iad gun robh rudeigin ceàrr. Greas ort, dh'èigh a' bhean-phòsta Bird, tha sinn deiseil gus togail oirnn. Aochd mhòr, Eabhraig, arsa a' bhean-phòsta Nic 'Ille Dhuinn. Tha mi an dòchas gum bi cuairt an t-slaodain soirbheachail. Tha Paddington air a bhith a' cumail airgead nam bonnach aige fad greis a-nis, agus gheibh e briseadh-dùil mura bi e mar a bha e an dòchas. Fhad 's a bha Paddington a' dìreadh air bòrd agus iad a' togail orra, chùm Maighstir Mac 'Ille Dhuinn suas bileag. Èistibh, a h-uile duine, dh'èigh e. An toiseach, thèid sinn seachad air gàrradh geamhraidh Bhodach na Nollaige. Tha mi a' smaointinn gun fheàrr leam bogsa uinneagan na bean-phòsta Bird, thuirt Paddington. Sheall Clann 'Ic 'Ille Dhuinn air a chèile le iomagain. Cha b' e deagh thoiseach tòiseachaidh a bha seo. Dè mun fhear seo, ma-thà? dh'fhaighnich Maighstir Mac 'Ille Dhuinn fhad 's a chaidh e timcheall oisein. Sin an stàball far am bi Bodach na Nollaige a' cumail a chuid rèin-fhiadh. Cha tuirt Paddington dad. Bho far an robh esan na shuidhe, bha e nas coltaiche ri taigh chon, agus chan fhaiceadh e ach aon rèin-fhiadh plastaig a bha air tuiteam gu cùl san t-sneachda. An sin, thog Maighstir Mac 'Ille Dhuinn a chorrag ri tùr mòr air an robh solas a bha a' priobadh air a mhullach. Sin an taigh-solais aig a' Phòla Tuath, ars esan. Tha e an sin gus dèanamh cinnteach gun till Bodach na Nollaige air ais gu slàn sàbhailte an dèidh dha na preusantan a thoirt seachad. Sheall Paddington air gu dùrachdach. Feumaidh gu bheil wire feumach air a teannachadh, thuirt e. Tha an solas a' dol air is dheth. Bha còir aig solais an taigh-sholais a bhith a' dèanamh sin, thuirt Eòin. Bidh iad a' cur a-mach shignalan eadar-dhealaichte gus am bi fios aig daoine càit a bheil iad. Ach cha robh Paddington ag èisteachd. Bha e a' cunntadh na bha e air a reic de bhonnaich gus pàigheadh airson an turais. Nis, dh'fhaodadh seo a bhith nas inntinniche, bha Maighstir Mac 'Ille Dhuinn a' feuchainn ri togail a thoirt air gnothaichean 's iad a' teannadh air taigh mòr le pearsachan meacanaigeach a' gluasad anns a h-uile uinneag. Tha sinn an impis a dhol a-steach a bhùth-obrach Bhodach na Nollaige. Seall air sìthichean na Nollaige, dh'èigh Judy. Thionndaidh i gus innse do Phaddington mu shìthichean na Nollaige, Ach nuair a rinn i sin, leig i sgiamh aiste, oir cha robh sgeul air. "Dèan rudeigin, Aonraig!" dh'èigh a' bhean-phòsta NicGilleDhuinn nuair a chunnaic i na bha air tachairt. "Dèan rudeigin?" dh'fhaighnich Maighstir MacGilleDhuinn. "Dè 's urrainn dhòmhsa a dhèanamh 's mi ann am meadhan na bùth-obrach?" "Chan eil sinn air tighinn gu deireadh na cuairt," thuirt a' bhean-phòsta Bird. "Bidh Paddington gu math brònach ma chailleas e rud sam bith." Dh'fheuch Maighstir MacGilleDhuinn ri smachd a chumail air faireachdainnean. Ach cha robh sgeul air Paddington nuair a thàinig a' chuairt gu crìch, agus bha a choltas cheart cho iomagaineach ris a h-uile duine eile an uair sin. Dh'èigh e air fear de luchd-taic Bhodach na Nollaige. "Tha m' athair air tuiteam mun bhùth-obrach," thuirt an duine. "Cuiridh mi dh'iarraidh a' mhanaidseir sa bhad." "M' athair?" leig am manaidsear èigh às. "M' athair, an tuirt thu? Mas e am fear a chunnaic mi na bu tràithe a th' ann, chan eil e na iongnadh dhomh. Bha e croiseil, còta mòr gorm, seann ad, dh'aithnichinn e an àite sam bith. Fàg agam e, lorgaidh mise e." "Chan eil sinn a' dol a dh'fhalbh gus an lorg sinn e co-dhiù," ars a' bhean-phòsta Bird. "Agus cuideachd, mas aithne dhòmhsa m' athair, bidh e ag iarraidh a chuid airgid air ais." "Cha do dh'iarr duine riamh an cuid airgid air ais," thuirt am manaidsear. Fhad 's a chaidh am manaidsear tro aon doras, thàinig Paddington tro dhoras eile. "Tha mi a' smaoineachadh gu bheil fhios agam dè bha ceàrr san taigh-sholais," dh'èigh e. "Tha m' athair math air rudan a chàradh agus," ach mus d' fhuair e air an còrr a ràdh, thàinig brag àrd bho àiteigin am broinn bùth-obrach Bhodach na Nollaige agus chaidh na solais uile às. "Càit a bheil e?" dh'èigh am manaidsear. "Càit a bheil e? Bheir mi dha preusant nach dìochuimhnich e ann an cabhaig." Ghlac a' bhean-phòsta Bird a sgàilean-uisge gu teann. "Trobhad a bhuaile," ghairm i. "Fòghnaidh na dh'fhòghnas do dh'iongantasan airson aon latha." "Tha Paddington sna cinn-naidheachd," arsa Maighstir MacGilleDhuinn aig bracaist an ath mhadainn. "Èist an seo, annasan ann am bùth ann an Lunnainn." "Tha aon rud cinnteach," arsa a' bhean-phòsta NicGilleDhuinn. "Cha bhi sinn a' dol gu Barkridge's ann an cabhaig a-rithist." "Chan eil fhios agam," arsa Eòin. "Èist an seo. Sluagh a' dèanamh air bùth-obrach Bhodach na Nollaige, m' athair fhathast ga shireadh." Bha a h-uile duine cho trang a' leughadh nam pàipearan-naidheachd agus chan fhaca iad a' bhean-phòsta Bird a' fàgail an t-seòmair. Bha aice ri fònadh gu cuideigin. "Tha a h-uile duine sa bhùth," arsa manaidsear beagan làithean an dèidh làimh, "a' guidhe Nollaig Chridheil dhuibh. Bhon fhuair sinn an tuaiream gun do thadhail am mathan òg seo oirnn, tha sreathan de dhaoine air taobh a-muigh na bùtha. Tha e dìreach mar a b' àbhaist dha bhith." Thionndaidh e chun na bean-phòsta Bird, "Agus tapadh leibhse airson fònadh thugainn nuair a rinn sibh sin. 'S dòcha gum faod sinn beagan obair-chàraidh a dhèanamh dhuibh?" arsa Paddington le dòchas. "Chan eil mi a' smaointinn gum bi feum air sin," arsa am manaidsear gu cabhagach. "Agus co-dhiù, tha Bodach na Nollaige a' feitheamh gus d' fhaicinn, an dèidh a bhuaile cuairt an-asgaidh fhaighinn air slaodan." B' e buidheann togarrach de Chlann 'ic Gille-Dhuinn a thog orra air an turas tro Fhèill a' Gheamhraidh. An turas seo, chaidh a h-uile rud mar bu chòir, agus aig deireadh an turais, bha Bodach na Nollaige a' feitheamh gus fàilte a chur orra. "Ho, ho, ho!" ghlaodh e. "Agus cò th' againn an seo?" "'S e m' athair a th' annam," arsa Paddington, "agus tha mi a' dùmhlachd far-fhiù." "Uill," arsa Bodach na Nollaige, 's e a' faighinn rudeigin air cùlaibh an t-sèitheir. "Mar sin, tha mi a' smaointinn gu bheil fhios agam dè chòrd riut." Cha mhòr nach do thuit Paddington an còrr a chaoil nuair a chunnaic e an crogan mòr silidh a bh' aig Bodach na Nollaige. Bha leubail air a' chrogan air an robh "Bhon Taigh" sgrìobhte, agus bha e air a cheangal le rioban mòr dearg. "An rud as fheàrr leam," dh'èigh e. "Ciamar a bha fios agaibh?" Thàinig ruadh air aodann na bean-phòsta Bird nuair a phriob Bodach na Nollaige orra. "'S e fear de na rudan as fheàrr mu Bhodach na Nollaige gu bheil fhios aige dè bhios a h-uile duine ag iarraidh airson na Nollaige. 'S e sin a tha ga fhàgail cho sònraichte." "Agus bidh e a' dèanamh a mharmalaid fhèin," arsa Paddington gu sona. "Bha fhios agam gum biodh."